Susog sa tamang rason, katugan na swak. Sa kada henerasyon, kumpletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon. Broadcasting live from PBN Center. Ini ang OKFM Naga. Member KBP. Mga tugang padagos kamo nagantabay sa 97.5 OKFM asinman PBN TV5. 5 minutos. Makalampas ang alas 9. Good morning! Good morning! Good morning! Mga tugang good morning sa Sendo ka boss. Huwebes kita ngunyan. Itsa 15 kan bulanin na Hulyo. Sa control si Ferdinand Losada. Kami po ang Sendong Lingkod. Ako si Ron Anon. Good morning sa Sendo ka boss, partner. Partner Marinaga, Diyos Marinaga po sa ka boss mga tugang partner. Kung kasod bispiras mo niyang kapistahan. Yung gayo ka. Ano daw mag-isug-isug ka digdi? Ano kang kadiki? Pero gusto mo kung sa kulo Yan na. Yan. Okay na. Yan ang sinasabi ko sa iyo. Hoy, Ha? Marinaga po. Sa ka boss mga tugang partner, good morning. Kung nagangalas ka mo kung taano taydang kami ni partner, kawasa ta may bisita kami digdi sa studio. Sa tuyang bisita, labing importante, lalo na duman sa mga igwanin binakal o pinamanahan nin badil. Tangani sa nang malinaw. Kaya kung nagwa ka mo nin mga question about sa bagay na yan, welcome po ang sendong mga mensahe o kahapotan. Ako na mainot partner sa tuyang text line 0995-027-3997. Sa smart naman 0950-049-7596. Oy, digdi po sa kuya, sa kuyang text line. Igwa pating naglawgig di ka suod ngunyan ta palang matatawan dalan tara mo naglaog man siya tapos na si programa. Pwede ka mong mag-text o mag-upload. Of course, de mag-upload pag ngunya na on air kami. 0968 madali lang partner ng problema kanyo pagbubukas. 291-4881. Ulitin ta. 0968-291-4881. Yan. Sa kuya man sa Facebook. May mga nag-friend request sa Facebook. At ako na pati, bago na ang kuyan mo. Ang ano? Accept ka ng accept Ay, ngayon. basta mabuot ang lalawgon. Pero ka makandidatong konsyal sa kamaligan mo. Basta mabuot ang lalawgon na accept tolos. Una. Lalo na kung mga, ano nga po yan? Itong mga ano. Mutual friends mo. Yan, yan. Kailangan ako nagduduwa-duwa dyan. Ako, accept ka rin accept pag itong mga kadikit na kan sa ulot. Lalo na kung mga naka-maputi-puti. Ay, dahil lamang yan na sinasayo man. Sige po, sa messenger, Ron Enon, na automatic babasahon ang sendong mensahe. Sige partner, ka na mag-introduce kan sa tuyang special na bisita ko niya nalda. Iyo, dahil tani pagparabalahon sa sir, gulpi ang gibo pa kani. Yaon po digdi, actually, ang sa kuyang kababayan, dyan sa Banuang kan Bumbon, na ngunyan, iyo ang pamayo, kan Firearms and Explosives Section, kan Regional Civil Security Unit number 5 kan PNP. Dating SK Chairman sa San Antonio Bumbon. Police Major Rodolfo Samudjo Borromeo. Sir, good morning. Diyos Marinaga sa indong duwa sir, sa indong Sige po. pogi digdi sa sakuyang kaibanan. Garo nabawasan. Sir Jeff saka si Sir Ron. Garo nabawasan ang pagkapugi mingon niya na. Tagahinan nyo kang okay FM. Kuya niyan na Jeff and Ron na todo action. Diyos Marinaldo po. Yan, sige po. Piki, dukot-dukot ka na lang sir dyan sa microphone. Tanganing makusogan na sa tuyang pag-ulay-ulay. Okay. Sige po, sa Panginot, ano po ang sa inyong mensahe sa saton mga kababayan? Liwat po. Kami po kang sampukan sa muyang opisina, Regional Civil Security 5, sa pamamayo po kan sa muyang hepe na si Police Lieutenant Colonel Lorenzo Kim C. Cobre, asin po an sa pamamayo po kan sa tuyang Regional Director na si Sir Estomo. Kami po liwat nangangapudan sa mga gun holder kang bilog na probinsya kan sa tuyang kang Camarines Sur na magkakaigwa po kita ning
license to own and possess firearms, as in firearms registration caravan, na ini po gigibuhon sa maabot na August 4, 5, and 6 sa Iriga City. So, para po sa Camarines Sur and Naga City and ibang mga pagtalaid na probinsya, iyon na po yan ang venue para sa inda sa Iriga. Sa Iriga po. Okay. August 4, 5, and 6. Yun po. Ang oras kayan, sir? Mapuon po yan mga alas 8, as in po matapos siya mga alas 2 kasi po nagkakaigwa ng cut-off ang neuro section. Okay. Sir, ano ko yan? Sa Irisay ang dapat na mag-avail kan serbisyong ini kan PNP? Ini pong serbisyo ang PNP na ini na inaapod nga ning one-stop shop. Inot na inot po, duman ni talaga para sa mga gun holder na unrenewed na ang sa indang license to own and possess firearms, at the same time ang sa indang firearms registration. Dahil po, once na expired ang sa indang firearms registration, considered as loose firearms na ang sa indang badit. Okay. Ano man ang requirements na dapat nindang darahon sa pag-attender kayan? Ang requirements po kang para sa pag-renew kang sa indang LTOP or firearms registration, inot na inot, kay puwanta po ang application form na notaryado, ma-undergo po kita ning neuro exam, magkakaigwa po ning drug test, si Satuya pong NBI hinali na para po mapadali ang sa indang paglakaw kan mga clearances, si ano na lang po, si National Police Clearance. Duman sa badil ninda, anon kaipuan? Ang kaipuan po sa pag-renew kang sa indang firearms registration, si updated na LTOP, as in si application form man lang po. Itong, sinag-expire, Iya po. Okay. Partner. Sige, may hapot ako. Ako kayaan kadaklan sa mga na dadangog kong reklamo. Ining pag-abot tigdi sa license to own and possess firearms. Ining LTOP nga ning pigsasabi mo. Ini kaya baga si pinakadipisil ko anon. Ano ang ginibutang remedyo kan PNP digdi na itong mga may kagsidel kan badil day madipisilan sa pagkuha kan ni Tabi, sir? Yun na po nga ni ang saro sa satuyang ginibong pamamaagi na ang satuya pong opisina nagdudulok na po sa satuyang komunidad na si satuya po bagang mga senior citizen na nasasakitan magduman sa Camp Ola. Kami na po ang nadigdi sa satuyang banwaan para magkundiser kaning sinasabing one-stop shop. So, kuya yan, may mga schedule na kita sa mga banwaan. Sangon yan po dahil nga nasa ano pa kita, pandemic na sitwasyon. Digdi lang po muna kita sa Iriga City. As in po, sana sa maarabot pang aldaw, magkaigwa po ning ang LGU or gun club na mag-imbitar sa samong opisina para po magpasyar sa sindang lugar para po makapag-condiser kaniyong sa tuyong activity. Sige po, tanganing maging malinaw, ining ihapot ko sa imo, halos kadaklanin magiging hapot kan mga nagantabay sa toya. Kung igwa ning badil, halimbawa example ako, igwa ko ning badil, inabot nin pandemic, inabot nin kapag tiusan pa, ta simple magastos bagan pag lalakaw kan lisensya sa badil. Ngunyan, sa to say, naday ako na kapag asikaso kan sa kong mga document. Ano ang dapat kong gibuhon tanganing safe ako o day ako makasuhan kan Philippine National Police? Magayunon sir nakaputan. Ang solusyon po dyan, sa pinakaharaning police station, daround tapuan sa tuyang badil for safekeeping. Para po hanggang data pa nare-renew ang sa tuyang LTOP sa firearms registration. Araman po yan ang sa tuyang police station dyan dahil kinakatok nga ni po baga ang sa tuyang mga kaimanwa, lalong-lalo na si gun holder na expired na ang sa indang badil na pinapaisi or pinapagiromdom na sir, ang sa indo pong badil madali na mag-expired or ang sa indong lisensya madali nang mapaso. Pansamantala sir, habang dahil nindo nalalakaw, pwede po muna yan ipa-safekeeping sa police station. Okay, igwa pang sistema, ining mga hapot ko mga makatotohanan ini partner. Igwa naman dyan na inabot nin pagtios. Ano? Ngunyan, mayong nabalingan, subadil na ipabakal o isangla. Ngunyan, di siyempre, pag nagbakal ka ning badil, naka-restro yan sa say mo. Halimbawa ako, Ronald Enon, si complete details ka and address, tako nga niyang pigtawan na ning
license. Tan license kay baga pwedeng sa laog lang kan residensya mo or mag-apply ka ning itong pinag-aapod na permit to carry Outside residence. outside residence. So ngunyan kung iyon nabalingan na naisangra ngayaan badil. Pagkatapos aniba man dahil na nga kayang tamuson ngaya pa di ipabakal ko na lang ngaya sa imo. Ano yan sir? Advisable yan o delikado sa part katong may kagsadiri na ipabakal niyan ba dili na nakapangalan sa iya? Inot na inot, sir. Talagang may kaso po sila dyan. Magkakaigo sila kaso. Lalo pag nadakop talaga na si Juan, pinagsangraan ka ni Pedro, kan Sarong Badil, na mahi ka man po bagang inaapod na license to own and possess firearms. At the same time, si Badil pong ito talagang nakapangaral lang to or dapat lang to dumang kay Pedro kasi yun po ang sa iyang lisensya. Okay. Ito pwede yan isangra or ipabakal kasi po may proseso kitang inaapod. Okay, pero anong remedyo duman sa parte kan napabakalan o nasangraan? Anong pwede niyang gibon? Ang sarap pong individual na gustong magkaigwaning badil sa maabot na panahon, bago siya magbakal, kaipuan po muna magkaigwa siya ng license to own and possess firearms. Kung si Juan, nasa sangraan, dahil siya pwedeng mag-ako kung siyang LTOP at the same time, dahil niya pwedeng akoon ang badil kung ini, dahil mag-agi sa proseso para mai-transfer talaga sa Okay. pangaran niya. So, nakukuha ta, an kay Puan Palan Major, primero, kung gusto mong magkabadil, magka-LTOP ka muna. Tama Tap po, ka. tama. Nga ning Yan, lisensya mo. magre-responsable ka sa paggamit nin badil. Oh. Tukloan ka kung paano ka maggamit nin badil. Oh, Tama. ang sunod na step, Major, anong sunod? Pagka-LTOP mo, Pagka nagkaigwa ka na po ng LTOP, pwede ka na pong magbakal. Ning Mabakal. badil, digdi sa satuyang authorized gun store, accredited gun store, para ang sa imong babakalon na badil, ipaparehistro po yan sa samuyang opisina. Tano kung minsan ang sabi, pag nagbakal ka sa gun store, pwede na nindang isabay ang LTOP. Dahil po yan, totoo. So sala yan, bako yan. Sala yan na proseso kasi po, maagi po yan yung drug test, manyuro, magkakaigwang gun safety seminar. Asin po, maagi yan sa samuyang opisina para i-evaluate may ang gabos na dokumento kung inibaga talaga genuine. Okay. So yun na, nagka-LTOP ka, nagbakal kang badil. Kung duman man lang sa loob kan harong mo, okay na. Okay Mayo po. ka ng kaipuan, gibon pa o ano. Mayo Pero na. kung gusto mong darahon sa luwas kan residence, mapaaram ka giraray, makuha ka giraray ning lisensya, Opo. makuha ka nin Permit to carry. permit to carry firearm outside of residence. Residence. Okay. Ini partner, Major Borromeo, may iapot ako. Igwang mga barangay, nakaninot nga ni, pati ang barangay council, Nagbakal ding badil. pinakalanin badil ang kapitan. Ta, basado sa local government code, kabali sa mga funksyonis kan kapitan, kabali sa mga diretso kan kapitan, nakabugtak na to carry firearm within his area of jurisdiction. Pero dahil po gabos na kapitan kukumplika yan dahil gabos na barangay council binabakalan ng badil ang kapitan nila. Pero sa parte po nilo sir sa PNP, lalo dyan sa opisina mo sa firearms and explosive section, ano po ang reaksyon nindo digdi sa sitwasyon na ini? Anong nangyari lugod nga ni sa mga purang barangay? May idadagdag pa ko. Igwa kaya ning LGU na tama yan, nag-allocate ning pondo na ipambakal nin badil. Yun na nga ito sabi ko, na kung sisayan mabakal, kan mga panahon, Major, kan mga panahon, pag madyang ka sa gun store, dahil dapat ika ito naghahalagad baga kan mga LTOP na yan, pag nahiling na wallet mo mahibog, fill up na nigdita, yun na yan, anong gusto mong klase ng badil. Ay, delikado Kan to. panahon yan na partner, yan ang katotohanan. Kung yung kapalan, kung medyo kriminal ka, pwede ka sanang magdyan. Ay, may mga istorya nga ni. ni, nasa gun store, nakabarakal nin bala, may nagdudulag na naubusan na nin bala, nakabakal. Ikaw ba ng istorya kay Digdi Sanaga? Oo. Ngunyan, idadagdag ko, ansang ko ng panlalawigan. Oo. Ikaw bagaan mga bukal katunin mga badil. Ako rin, may naraparte. I-recall ko lang. Oo. Basta na-recall ko yan na ansang ko ng panlalawigan, nagbakalin badil. Bakalin Halawi mo. ko ng panahon. Sino gobernador Pag-harain vice ko ng governor mga kang badil panahon na na ito. yan. Ano ang solusyon bilang paglilinig kan PNP
sa mga bagay na nitabi Major? Totoo talaga yan, sir, sabi mo na yan. Nakakadtong mga nakaaging panahon, mayo pa po kato kaya ang batas na Republic Act 10591 na si satuya katong private individual or public employee na kung igwasindang kakayahan magbakal ning badil sa gun store, ang pinapalisensyahan lang po kato si badil sana. Kan sinagluwas po si Republic Act 10591 asin na ipasar ni kang 2014. Nagkaigwa na po kita na inapod na LTAP. Bago ka magkakaigwa ning badil, makuha ka muna po ning license to own and possess firearms. May mga proseso po ni. Dahil ka pwede makabakal, dahil ka pwede makakuha ning lisensya or LTOP kapag ikasarong drogista dahil may drug test ini. Dahil ka makakabakal or makaka-avail kang LTOP kung ika medyo ansay mong mental stability, Manyoro. manyoro ka. Oh. Paano kung nagbagsak ka? Okay. Sorry po. Oh. As in, may police clearance kita, may NBI, hihilingon dyan, ang ining kuntahong iniyo, law-abiding citizen, or kadakol na ining record sa sayang barangay, sa banwaan na inipasaway. Iyan po ang ginibukan sa tong gobyerno para po malimitiran, as in mapakaray, ang magkakaigwasan ng badil. Ito bagang magkaigwasan na po kitang responsible gun ownership. Okay. Major, gura naman inaabot ang gagastuson kaya ang sarong individual na gustong magka-LTOP. Madugo yung partner. Ang suma po kayata kayan, nasa 4,000 po yata. Di ako kabisado masyado dahil iba-iba po kami ning unit ang ano kaya ni. Kami lang po ang samu lang na opisina, ginagather mi lang si mga dokumento para sa evaluation as in approval. Igwa po dyan health service, sinda po ang nagko-conducer kang neuro, crime lab, sindaman po ang nagko-conducer kang drug test. May gun safety seminar, igwa po kita mga range officer dyan na accredited, sinda po ang nagkakandakan seminar para maintindihan kang sa tuyang mga interesado magkaigwang badil ang kung paano gamito ning safety. So yun ang mga pagkakagastusan. So gabos-gabos mga estimate mo sa mga ano yan. Nasa 4 po yata. Ah, Nasa 4 ilo na yan. Ay, medyo Gabos na. baba ano. Oh. Barato Ikato kaya baga. Pali. Oh, ikunin mga dahil na kita pali. Ako na ngayon bala sa badil mo. Ito mo lang ngayon ang kuyen mo, mga dokumento mo. Oh. Ako na ngayon malakaw. Tawaan mo lang ngayon ako ng 15,000. Ako yan. Pixel. Na-pixir ka. Ay ko kaya na ano yan, na epektibo pa yan. Mayo na po yan, sir, ngani. Dahil sabi ko po ngani, mayo po kita ngunya na inaapod na makuang LTOP na dahil maduman sa health service para mag-undergo ng neuro. Oh. Talagang sinda mismo ang ma-undergo ng neuro, sinda mismo ang maihi para sa drug test. Kaya obligado po ang satuyang gun holder o interesado magkaigwang badil na mag-aparecer. Kaya Kaya po po ining samuyang activity na ini na one-stop shop, dako lang pong bagay para po dahil na sinda magduman sa Region 5 sa Legazpi City. As in, magpasyar na lang po sinda digdi sa Iriga City sa maabot na August 4, 5, and 6. August 4, 5, and 6, yan po, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Ano? Sige. Okay. Digdi Ang na kita sign sa kuya. Iriga, partner, Sign. Major. Sa covered court po yan. Covered court. Covered court ng Okay. Iriga Yeah. City. Digdi na kita sa hindi kayang pigulain taanas legal. Oh. Legal na dahil maging totoo lang kita. Ay pigulain ta legal na proseso. So, kita pwede ka illegal, tamay legal police, na partner. dahil mahapot nga ni kita kung paano ninda minamanage. O akong mahapot Sige naman. daw. Hindi kayo pigulain ta sa pagbakal ning tama, pag registered ning tama. Ang problema, tarig di kaya baga sa Pilipinas, talamak ang Gun running. iyo. Oh. Gun running, taig di nga ni sa Pilipinas, igwa kita ning nagmamanufacture na Oh, dyan baga sa Danao. Sa Danao. Oh. Sa may partikan na Cebu. So dakol kita nin mga unregistered firearms. Firearms. Mga kuyan nga ni, mga falsifikado. Mayo Loose firearms. Mayo ng logo, mayo ng serial number. Oh. Pero nagpuputok. Class A imitation. Baka Ano nga ba ni yan? mas magayong pasahitsura kan na badil na branded. Oh. So paano tayo ni sir manage na ining mga badil na naipapabakal ngunyan sa mga individual na mayo po nin magkakanigong mga documents. Hindi po baga din discourage ta. Kaya nga po baga sa tuyang kapulisan, talagang aktibo, lalong-lalo na ngunya sa maabuto na eleksyon sa mga offline katok,
Oplan Bakal dahil nga ni po dinidiscourage ta na magkaigwa po talaga ang satuyang mga kaymanwa na ini pong dai lisensyadong badil. May batas po ba kita dito. Kung sakaling ginigibon niya na dai nahihilingan sa tuyang kapulisan, siguro swerte ninda pero maabot ang time na madadakop ta po sila. As in sa taning kaukulan na reklamo sa pag-violate kang Republic Act 10591. Illegal possession, organ running, Iya, pati kumbaga, ammunition. Yung Diyan kumbaga, baga nag aloy-haloy sa priso si Robin Padilla. Robin Padilla, partner. updated ka sa showbiz Showbiz pa naman. Dahil, bako man sa pagpadiskanar, Major, bakong pagharaninaan eleksyon, pagkakaransil man lang yan mga permits to carry na Yan, yan, totoo. lisensya. Ano? Tama po. Bago po mag 6 months prior kan sa tuyang election saka after election 6 months din. Kansilado po ang permit to carry outside residence. Pero itong license, Dahil dahil. po. So ito man lang, Iya itong po. sa gabos yan. Common yan po sa gabos. Pigbabawal po kinakansilar ang pagdara Oo. kan private na badil Mhm. kung saan na lugar. O ini naman mga politiko na may mga ang totoo dyan, ano ba mga PSPG, ano ba na naka-detain sa politiko. Pero mail mo kadakol, may 30, may 20, may mga sosokbit pati, ano ba, may mga body bag lang o belt bag. Mhm. Ano yan sir, na double check tayo na yan mga bit-bit nindang badil. Yun yung mga sa madaling sabi, mga guns baga sabi na kalamitan na observe ta sa ibang mga politician. Kami po sir sa Samuya pong opisina, naka-mandate lang po kami sa pag-regulate Mhm. kang licensing kan sa mga badil. Kung igwa po siguro kitang mga complaint regarding sa mga arog kaning politiko na igwang mga bodyguard ngaya na nakasukbit ning badil di umano dahil naka-sling bag, pwede ta po yan i-report sa nearest police station na nakakasakop duman sa EOR katong certain politiko na pwede po sigurong ipa double check kung talagang iniyong mga taong iniyo as in may nagko-complain, pwede po kita na magreklamo duman. Kung arog kaya na sa paghuna ta ining taong ini nakakaabuso, may private individual po ba kita na pwede magreklamo? May komplikasyon duman, sir. Ano po? Paano kung duman sa grupo mismo, kadtong an nakaantabay ba kayan sa mga politiko, grupo? Igwa duman halimbawa ning apat o dua na talagang pulis or kung ano pang law enforcement agency. May kairi ba siya na mga dai Bagong organic. O Bagong- nasa security agency, ano ba? ani ba o ani ba kung ano? Paano yan? Irak man kadto sir. Dadakupong kang kairi ba niya hamanang yaon sa duman sa tropa. Sa arog po kaya na nga kaputan ta sir, di ano ba yan? Ang maano kayan dapat itong local police. Local police na po dapat. Dahil kung sabi ko nga ni, kung may complaint ang sarong private individual, digdi kay Poncio Pilato, nayaon niya digdiyo, naka-bodyguard ki arog ka ni arog kayan. Diba na lang po. So dapat CIA, dapat man na. caught in the act. Dito talaga kung Kala ano mo, mga dapat madakop mo sa akto na may position siyang Tama po. nakaposisyon sa iyang badil. ay ang paghuna ko sa imo ipapadakop na sa CIA saka sa FBI. Ika talaga. Okay. So, alat, di ko pa ko naisipan sa bago eh. Wala na lang. Ning ano. Itong cancellation of permit to carry firearms outside of residence. Sinabi mong gabos, kabali duman ang mga mayor. Gabos po yan, kabali. Oo. Dawa si isay pong ano. Basta ang PTC4, kansilado. Iyo. Takon minsan nga ni mga partner, totoo man yan na maging pulis. Pag dahil naka-duty, dapat iwalat ang badil sa istasyon. Depende po yan sa papaluwaso na ano kang Comelec. Pero po, igwa man po bagi kaya kami na Comelec exemption. Oo. Ang PNP. Oo. Partner, makahirak yan kung minsan. Imagine, nakadestino ka sa Siruma. An order kan Comelec, gabos na pulis. Pag off-duty, iwalat ang badil sa istasyon. O mabiyahe ka pa puli. Mapuli ka sa bumbun. Masakay ka sa bangka. Maduong ka sa tamban. Mabiyahe kang tinambak pa puli.
Kung di gwa man Ang pulis, kalaban may Badil, ikamayo. kung di gwa man pulis na habang magbitbit badil, yan ang totoo. Igwa ning Anong bitbit? magabat nga yan badil. Anong dara ni sir? Mayo. Ha? Rosario. Rosario? Oo, yun na dara. Igwa kayan, medyo Ano ang makunganing mga- pagtitimpla ni Rosario? Kape o juice? Medyo makunganing magkatutubod. May mga bisto ako kayan, sir. Siguro kami bisto ka man na medyo palibasa pigihiling gawin na maman sinang Atraso. atraso, kaya mas pinipili nindang day magbitbit ng badil. Pero kumisan, kung maisip kang naghahanap ng pupuntusan ng kalaban, ika na ang numero unong paon. Oy, pero pang ultimo, hindi ko lang kung makumpal ka na si sir. Ako kaya sa personal kong pag-analyze, kung day mo man talaga kay puhan ang badil, inot na inot kung makamang kalaban sa kung tranquilo man ang buhay mo, day ka magbakal badil. Oh. Tainot ang badil, pasakit sa buhay mo. Oh. Kabibit-bit, magabat. Bako, Ano? kada taon ma-renew ka. Oh. Pag day ka nag-renew, di alangan man iuli mo sa pulis, tamahinayang ka, tabi nakal mo baga to. Los Pag day mo parang man inuli, illegal position ka na. Oh. Kaya pasakit. Oh. Kaya kung day mo man sa nakaipuan, sailing ko day ka kaipuan magbakal. Ano sir, ano ang opinion mo dyan sir? Sir, tama man po yan. May punto ka man po dyan. Ini po pag ang pag sa ano ta kaning badil, bako taman po baganing rights, privilege naman lang. Kaya may batas kitang sinusunod, si interesado na magkaibang badil, ang badil po baga dahil taman binakal para kita mamgadban badil or manggadan. Ang badil po binakal ta para proteksyon sa sadiri ta o sa pamilya ta. Mamagitang interest na mangkulog, manggadan ning taho, kundi protection lang po sa pamilya ta. Ang ELTO po, ini po ang validation kani every 2 years, as in po ang firearms registration every 4 years. So, 4 na taon man. Iya po. Oh, okay. Sige. Pwede pa lang naloy, tabi, major nagkaigwa ng one-stop shop man digdi sa Naga College, ano? Naginumbong ko to. Tama po sir, pero first quarter kan sa tuyang kaning taon na ini, nagkaiba po diyan dahil sponsor po ang city government kang Naga, at the same time ang Naga City Police Station, at sa kooperasyon po kang Naga College Foundation. Okay, so last na lang, may iapot ako kay sir, last na lang, pigbibisto nindo ang deed of sale, igwa kaya nito baga nagbabalkalan. Dalawa ako, may badil ako, pinabakal ko sa imo, tanga na ngayon kwenta da resibo, deed of sale. deed of sale, ini ngayang serial number ngayong ini, arm score, 45, pinapabakal ko na ki Joffrey Pasubilyo. Witness, ano apod ken vendor o bendi? Yung bagan mga nakalagag dyan sa deed of sale, ano? Ang ano yan, vendor sir? si nagbabakal, Oo, hindi oo. si nagbakal. Yan, no, Tapos, tapos may witness. oh, Sa kudpil makatong abogado notaryado. na Notaryado. nagno-notary public. Ano yan, tabi, sir? Magayon lang sir ng kaputan. Yan pong deed of sale, saro po yan sa dokumento for requirements para ma-transfer ang sarong badil duman sa mabakal. Saro po yan dahil inot na inot, kaya po ang application form, deed of sale, transfer form, alagad si mabakal, as in si mapabakal, parehas po sindang igwang LTOP. So Dahil- dapat bago ka mag-transaksyonan, dapat may iltap muna ka mo. Iyo. Tama po sir. So, paano ka man makapabakal na mayo ka man lisensya So kung sa diri ni mayo badil? ka mo ning LTOP, pala po kitang duwa, day magiging valid. Tama po sir. Kaya po yan, dakol pong nangyaring araw kaya na problema na dahil po sinda hahapot sa samuyang opisina basta lang na sabi mo na ni pati, bakalanan niyo, maggibo na kitang deed of sale. Tinauna ninda si sa indang badil duman ki Pedro. As in si Pedro, mayo man pala ning LTOP, deed of sale na ito alone, na ito magiging valid. Kaya hirak man ni Juan na nagpabakal kay Pedro, halimbawa nagamit ni Pedro si badil niya na pinabakal ni Juan sa Maraot, nadakop kan sa tuyang pulis, kargo pa bang giraray ni Juan si badil na ito kasi di man po no? to nag-transfer. Si So magiging kang accessory sa crime, just in case. Pwede. Oy, talaga, oy. Badil mo ang Inimpigo- nagamit. Kadakol ka yan, partner, Iyo. na haluin ng ipinabarakal sa badil,
Ang totoo may istorya kay Digdi. Daya kung mabanggit, tagamit niya pati. Ano may pangaan may kagsidel katong badil. Oh. Igwa ning galadanan duman sa Manila, Oh. kan makuha si badil, dipig trace. Ita nakapangalan duman sa tagamidya. Oh. Nayaw na sa Estados Unidos kunyan. Oh. Di, paano man ngayon ko, di pigahanap, so, ang nagluwas na suspect itong may kagsidel kan badil. Ta simple sa'yo, nakapangalan. Oh. O ito man dipinsa, paano ngayon ako ma-involve dyan na uya ako sa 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 Amerika. Amerika na ang insidente yaon sa Manila. Oh. So yan ang insidente partner. Okay. So, yan, dapat malinaw ha. Kung igwan ni pinapabakal, dapat si mapabakal mailtop. Si mabakal mailtop man. Tama po. Saka magbakalang nin badil duman sa mga lehitimong nagpapabakal kayan, tatibad ko na mabakal nindo, ama ng kulurom. Sige, Ano ka pinasursok? sige. So, Pang ultimong mensahe ni sir, siguro. Iwawala ta kay sir, ang mensahe niya tanganing imbitaran ang mga dapat na mag-atindir sa sendang one-stop shop, LTOP and Firearms Licensing Caravan sa Iriga. Go ahead, sir. Liwat po sa satuya pong mga tagaynanyog, lalong-lalo na sa satuyang mga apisyonado sa badil, sa mga gun holder, as in sa gusto magbakal. Nag-iimbitar po ang samuyang opisina na magpasyar po kita sa August 4, 5, 6 sa Iriga City na magkakaigwa po nga ning one-stop shop. Ini pong activity ini, sponsored po ni kang city government kang Iriga City sa pamamayo po ni Mayor Madeline Alpilor. As in po, magirlinga po kita duman, tangani po ang sa indong loose firearms na ngunyan, siguro dapat parehistro ta na po, tanganing day po kita katukon kan sa tuyang mga pulis dyan sa indo pong lugar. Sige pa Okay. sir. Once again, Major Rodolfo Borromeo kan Firearms and Explosive Section kan Regional Civil Security Unit number 5, as in kababayan ko kaya sa partner, Bonbon. kaya kan Banoa ang kan Naga Bonbon bonbon. Camarines. Thank you, sir. Thank you, Major. po. Kaya ko sa totoo lang, sige partner, check muna kami. sige, alat ng lugod, alat na ako, tukutukawin na muna. Kaya ako partner, sa totoo lang, tikarats lang ako. Ayo, Tikarats, katoy ko partner, naging amigong Alam mo na provincial eh. director. Lingon ako kang apelyido ni sir. anong taon? Anong taon daw to? Sunod ki PD Puras. Itong busing ni Boyax. Tanda mo to? Si Akil del Hilario. One time, pigapit-apit nga ni ko kadto sa harong. Bista ba si Buyak? Tapos, sa ganyan. Sabi niya, bata, Oh. may pupuntahan tayo sa Simri. Oh. Hindi ba man ako? Sa bumbo. Sir, ikaw ba? Gusto mo din magkaroon ng baril? Baril, Sabi ko, sir, wala akong hilig dyan, sir. Mahina ako, sir, sa shooting. Pwede ba kako, sir? Granada na lang. Ay, loko, hindi pwede yan. Kaya ako, tikarats. Ika pala, karate. Tikarats sa judo. Ako duman ako. Judo, pag ang kalaban mo 5, judo lag. Dumulag ka na. Iwas sa kumpumiso ka dyan. Dahil alam mo sa totoo sana, ini pang ultimong anbadil kaya, kadaklan kaya baga sa mga, lalo na sa kalalakihan, una mo kayo naaakit na balikan badil na yan. Hindi sa mga pasikat. May badil nga ako. May ka ngayon sukiti yun, tak ngayon kading 45. Yan. Susukiti yun? 45 na kayo? Mga pasikat. Ang totoo sana, magdipinsa ka. Pag nakadipinsa ka, makukulong ka, makakasuhan ka man ta kung magagadan mo si nabadil mo. Bako? Kung ikaw nakabadil. Kung ikaw man nabadil, gadan ka. Ang masaklap dyan, kung minsan may bit-bit kang badil, si badil mo ang ibinadil sa imo. Yan ang umalo ka, nabaritaan ko na yan. dahil kadakol mga insidente kayan, igwapa, Ano? irinuman, pasikat. Oh. Mga ina pa rin, kasakasahon. Pumutok. At nabadil niya si barkada niya. Iyo. Dakulon kayan mga insidente. Ikaw pala itong nagkakawat sa Laugan na rong, didiskwidо, Igwapa dyan. pamilya. Kaya ining LTOP na ni, sa pagikan batas, magayon talaga na maging may knowledge, may alam ang tao sa paggamit ni napadil. Pero ako partner, duman pa ako sa Gunless Society. Iyo baga? Itong Tikarats ka lang. Ako lang kanino, nailam mo sa TV. Sa Liog lang ang Wow. Paro ka lang nag-kukain manok.
Yun na yan. Ganlis na, ganlis. Pauragan lang kitang kuyan, kung ano. Bakong purtukan nin bala. Alright, sige po. Makomersal muna kita, partner. Makomersal muna kami. At ano ba pa na issue at yan lang sasamuyang pagbabalik. Gusto ko, okay ka. Hi, ini po si Imelda Popping. Inibitahan ko po ka mga boss na magdangog, magdalan, digdi po sa sakuyang bagong programa, digdi sa DWOK FM. Tuwing Sabado alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng aga, pinamagatang iba ka sa lahat. Magirilingan po kita ka boss. Kaibahan ko digdi ang sakuyang tugang na si Eileen Popping asin si Junie Abihuela. Sa rong portion digdi sa programa, iyo ang singing contest na matauning undra sa mga parakanda digdi sa satong probinsya. Para sa mga detalye, apudanin yung mga numerong ini: 0968-2970-021 o kaya 0927-4211-075. Iba ka kung Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Tuyo na ba ang balat sa alkohol mo? Alam mo ba na ang tuyong balat madaling kapitan ng virus? Sa dami ng alkohol ngayon, iisa lang ang angat sa lahat. KKM Medguard 70% alcohol. Tama! KKM Medguard 70% alcohol. Ang sikat na alcohol sa Metro Manila. KKM Medguard 70% alcohol. Antivirus na, siksik sa moisturizer pa. Kung ayaw mong magkasakit at kung ayaw mong kulubot na kutis, mag KKM Medguard 70% alcohol ka na. 99% tanggal ang germs. Tulong proteksyon sa kalusugan na, depensa ninyo sa mga sakit pa. KKM Medguard 70% alcohol. Nandito na sa Bicol. Mabibili ito sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Store, CBS Convenience Stores, at sa ibang leading drug stores and supermarkets. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto ko, okay ka. Good morning. Good morning. Alright, mga tugang, balik kita sa toyang program. 15 minutes na lang bago mag alas 10 nin pagkauto. O Carlo isa nag-upload. Pigapodan ko na siya. O dahil man ako kontak. Ika na lang, mag-upload ka na lang sa telepono. Tanganing dahil maputolan sa imong linya. Kung saan makakaulay ngunya na pagkaaga o dyan na naman sa Banawangkan na pili. Uy, thank you very much kay Major Borromeo. Thank you very much, sir. At natawan ng taning magayon na advice, paliwanag ang sa mga kababayan na mahilig po magbakal nin badil. Ano ba dyan? Nagbabakal nin mga palsipikadong badil. Ano ba dyan? Hali sa amigo. Ay nako, maghunos dili kayo. Mag-isip-isip ka mo. Ako kaya sa personal kong opinion o magiging advice endo, dahil nakamukan mga badil-badil na yan, dipisil. Inot na inot, kung may aki ka mong makulit, kung makuha na yan sa sendong pigbuburbugtakan, delikado.
Gwapa dyan. Kung igwana ka mong aki nin sulterito, kung mayo man ka mong tultul na pigtatago-taguan kaya nakamulangan nakakaisi, baka si sulterito mong medyo maliga-liga, nagluluwas, bit-bit na sa imong badil. Iyo pa ang kausakan disgrasya. Dakol ng insidente kayan mga tugang. Mga jóvenes na mga mapupusok, ay so ama, tranquilong naghihirhigda, matanga nin banggi, ay sa mga bailihan o kung sa'yo na mga tropa-tropa, madangog mo, uy ngayon si Aki mo nakabadil. O, na paano nakabadil? Ito palanta si badil mong tago-tago. Bit-bit na kan sa'yo mong pasaway na ako. Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So Kumusta ka na, Luwas, partner? luwas si angog ko, partner. Kuyan ko lang si Major Borromeo, kuya naman siya. Yung manangkado, no? UX naman. Oo. Kadakol kitang mga reaksyon, igungani sa mga parantabay itang nagpaabot man Ito ng mga reaksyon. hapot ko, hapot talaga to. Ay, sa luwas na nga, pig-ulayan mi pa ni Major si sa imong tirada. Tayo ngayon, ma-irinom-inom, Kasa. Kasa-kasa. Kasa-kasa. Wala na. Naili mo ngayon balil ko. ling mo Gibo ngayon ng US. Oo. Uyo pa nga niyan. Kung mga sayin paghali-hali. Gibo ngayon ng US. Pamana pa ngayon ni Lolo. Ilan nga ngayon. US sa Rinconada, yan. usad sana. Igwa pa dyan. Palibasa, sir, palibasa mayo ning knowledge. Mayo kan LTOP na yan. Yan, license to own and possess firearm. Antaw sa naman magkasakasa. Dahil siya nag-aayon kung ano ang mga safety kayan. O kung antaw sa naman kasakasa, nalingawan na may nakabugtak pala ning bala duman sa chamber. Pagkasa mong saro, na kiblit mo si Gatillo. Iga pa dyan na. Pusngak. Ako kaya ngayon may kalaban ngayon ako, padi. Kaya gusto ko ngayon sa kuyang badil. Filme ngayang may load and chamber. At style kayo na partner, kakasahon, tapos ibaba tong trigger. Ibababa tong trigger, tanganing day manda ngayon delikado. Sabi mo, subagong may pulis, dahil katataw sa badil. Ano tango niyan? Kadakol kang naaraman. Di ibababa tong trigger. Dahil ka na nga para rebook dyan. Ibababa tong trigger, hahalion itong load na magazine. Tapos? Nalilingaw na may nakasalang duman sa chamber. Itong pinakadelikado. Okay na ngayon pa di. Safe na ngayon. Binabata naman ngayon si magazine. Dahil niya, pag load... Instinct man kan nakakapot kayo. Lalo na kung bali-bali. Agod ngayon yung iputok ngayon pa di. Kakalabito niyang putok. O nabadil mo, amigo mo. Si may sadiri pa. Baka piling iyo pa yan. Kadakol lang insidente ka yan. Yan mga pakalasakasang iyan. Ikun makang knowledge, numero 1, sa training kan paggamit nin badil, ang nakalagbaga dyan sa firing range partner, nahilang mo, never point the gun. Sa tao. Dahil na kumaing list na baka mapasala pa. Dahil mo itutok ang badil sa tao. Okay. Tayo yan sa garapal na pagtaram. Iyan kaya ng badil nga, demonyo nga yan. Ayan, sabi ka, demonyo nga yan kapagas mo. Sige kaya ako patutok-tutok kita, demonyo nga yan. Bako? Ulitin mo si never point a gun to anybody. Yan. Pero nagkangalas talaga ko. Sabi mo, karate ka lang. Pero kung ano-ano ang mga may mga cherry chamber kang naaraman, may mga... Anong gusto mong pagkawalain Galil, M16? Yan lang. Pasensya lang. Caliber, 50 caliber. Yan. Itong mga ko yan, mga Barrett. Ay. Sige na tapayin pala kung kita na report. Okay. Ano daw pong nagkuha na ng Iltop man? Sige, kunutan na linya ni Ernie Marpil. Ernie, please come in.
Ay, good morning tabi. Ron, marina pagka-aga tabi. Jeff, ang sa talibanan mamundo din ulit inabot min pandemya. Kaya minimal igniyo ang mga activities sa dati. Grabe ang seremonya bago pa magpista. Mga duwang semana kanakul na activity. Iraw na si mga paratinda. Pero yan, tuninong. Ang tulamin ti activity day, mga virtual. Halimbawa, itong painting. Yan, aron kan amateur online singing contest na iyo antig hasik kan mayor kan Banwaanin Libanan pero apira kan si iba itong mga military pa rin bawal. Kaya yun yan observer sana an singing contest sa paginin niya virtual o itong online na makanta ka tapos Ano yan? Makanta, tapos? may gadgets, may horado, nagigridan ka man. Ang premio 10,000, 8, sagot 5. So, yan ang presyo o ang premio. Ang painting, ang kundi, ang tema kan painting, natukar na magadan itong talo kan lima na maati. Yun ang tema kana magpinta itong painting contest na kikipuhon katakot ng piyesta, may koneksyon sa paglinig kan salog at tamanan da, tapos sa palinigon, ang salog ng libanan na dati kinonsidera na inaapon ng kapito sa pinakamati, maplastik na salog ng tirong ginaman. So, ini ang subject matter, punian natin makan na sinamit ng painting competition sa mga matitibay. Aras lang exclusive sa Libanan. So, inan mga activities sa Libanan, mayo itong mga garbon na mga aktibidad as invest, katakot pagan pag-observer ka pandemya na huli sa COVID, kung kaya ang naginibo itong mga virtual, tapos itong daima distansyahan sana o daima turudan, imbis ma-observe ang distansyahan, singing contest, tapos drawing. Yan. Bago po na magpista, sa Banwaanin na Libanan Camarines Sur. Kaya, Ning. Aha. Itong singing contest, ito si Totoy Mopera. Iba yan. Iba pa? Version si Totoy. Ha? Itong Kitotoy, ang premium ito, garo 532. Oo. Online man yung Totoy. Oo. Kitotoy kita, karandahan. Yan. Kitotoy kita. Ano ka? Pira ka talaga. Ang pangarang kan pa-contest karantaan ni Totoy Mopera. Kitotoy kita. Kitotoy kita. Kitotoy online singing contest. Gusto Yan. ko Kitotoy mag-sponsor kita. man kayan si Cho Rocco sa September di Gisanaga. Hindi ka na. Karantaan man, sponsored by Cho Rocco. Digdi Sanaga sa September. Ang titulo man, Ernie, ang titulo. Ano? Yan. Kitso kita. Singing contest sa online ni Mayor Prioso. Oh. Kitotoy kita singing contest. Oh, online. kaya. Di ba na? Oh. Pero counterpart man kitong kay Mayor. So, yan ang turon sila sa Libanan. Inulita negative man pag-answer o dan. Ang social distancing observe. Kaya yun yan mga activity sa Banwaan katakot kan pista. Harahalang ka kay Mayor 10,000, Kitotoy 5,000. Ano yan? Pwedeng nagbali sa pag-contest ni Mayor, pwede pa naman sa Kitotoy. Ayun ang mga rumabawal kaya. Okay. Basta taga-Libanan, ano? Norin nga nito si pista nindo dyan, Ernie. 24-25. Okay. 24-25. July. Madali na pero mamando. Mayo ni mga Ferris wheel. Surunodan yan, Ernie, pagka-pista nindo dyan sa Libanan, sunod na daw, pista sa Magaraw. Ay, yun o. Oh. Si mga 26. parating pabanyo sa Magaraw. Okay. So, yan po sa tuyang report. Yan po si Ernie Martin. Salamat, Ernie, sa imong report na yan. Si mga mabalid sa singing contest na Kitotoy kita. Kantoy ko kami ka partner. 1998 nagkakandidato kami. Sa Bumbon. Kandidato kaming mga konsyal. Ang kandidato ming mayor si Inting Asido. Ang konsyal si Nito Talagit saka si Cho de la Merced. Ngunya. Kaya ayo yan, pagkarampan nyami, digdi na nga kamo. Igdi kamo sa mayor Kiting.
Sa kagawad, kicho! Pwede pa ngaya kinito. Talagit. Tinadagan po. Guminara naman. Gara naman. Okay, sige, may dagdag kitang report na magaling sa luwas. Report! Yan si Action Man, Carlo Maldosa. Carlo, please come in. Mga sir, maray na pagkaga. Jeff and Ron, maray na pagkaga sa Indo sa mga parantabay. Ngunyan na pagkaga, yung kita ngunyan sa opisina ni Vice Governor, dating Vice Governor Ato Peña. And mga kaulita siya ngunyan na pagkaga. Kung kansud man, nakaulita ang alkalde kan pili. Ngunyan si dating Vice Gov naman mga kaulita. Ini may koneksyon sa nasambitan yung sugban ni alkalde, Balkalibong Kalanta. Siring man, ang sa iyang kunyan, kaptanuhan na maging alkalde kan Banwa na pili. Ron, Jeff, yaon tabi si dating Vice Governor Ato Peña, makakaulit ang mga pag-aagap. Sir, good morning. Ando ang Pasko na-announcer yaon sa balyong niya, si Jeff and Ron. Okay, naga po. Good morning, Kagawa Jeff. Good morning, Andy Rom. Una ko sir, Una ko sir, sabihin mo man, good morning, Kagawad Ron. Kagawad Ron. Madali na. Good morning, sir. Good morning. Good Madali na morning, po. Kikaloy, and good morning sa mga listeners ni Dugabo sa OKFM. Ay, talagang Opo, dahil nagkukupas ang busis partner ni Sir Ato. Mantinito. Pang ko yan. Oy, Vice, sir, although po dahil malinaw na banggit sa imong pangaran, kan sugma ni Mayor Tom, kabanuang kan pili, ikaw po siya mga pigsasabi, sigurado, sure ako na nakaabot sa Indo. Ikaw po ka mo nil reaksyon about sa bagay na yan. Particularly, tabi duman ron, ako kayo nang gayo ako nagpapara patol sa mga intrigas. Ang sa kuya, nasa isip ko sana nga sa buot ko ngunyan, magpasalamat kay Mayor Tam sa friendship and sa opportunity niyang tinaw sa kuya. Kung may hinanakit man ako, sa kuya na lang siguro yan. Opo. Basta itong sa Indong halipot sa nang pinag-ibanan, ito po mananatiling naka-treasure ito na igwa ka mo ning mga maray na pinag-ibanan dyan sa pili. Araw mo tabi, Andy Ron, urulay ni Mayor, bakong politika, friendship. Kan matatandaan mo kayo mga panahon na dahil siya nakatukaw bilang Mayor. Nagdalaw siya sa Kapitolyo. Opisina ko ang inunod niya ang tigdumanan. And ako budget officer and concurrent administrator of ito. First term ni Governor Enrique ito. Nagkiriba na kami sa Kapitolyo. After that, ako nag-recommend sa iya naman nag-isang member kang board kang Red Cross. Kaya maski bago ining mag-irba na kami ngunyan ng isang munisipyo, dati na kaming close ni Mayor Tam, bisado ko siya, he is a kind person. Kung na ining pag-irbanan niya sa pili, pero igwan factor na nalalag si Mayor Tam sa alanganin, naday ko man siya mabasol. Pero as a person, okay si Mayor. Kaya sabi ko nga ni kay Mayor, na ako Mayor, marepo niya ako kayo ni, magpaaram na ako sa imo, takanin dahil ka na magparahinimbang. Tagro may pighihinimbangan man si Mayor, na naintindihan ko man. So, iyan ang gusto ko sa naipabot. Ang friendship ni Mayor Tam, bako sa natabi ko niyan, Ron and Jess, bako sa natabi ko niyan, haloy na kami nag-ibanan. Kaya I know him as a person, as a good person, pero sa politika, ibang urulay. So, bagay, kung may nangyari, ano sabi ko, sa bagay, haloy mo mambagang pigisabi na just in case talaga malag sa alanganin na sitwasyon, maging prangkana kita, ta si dating Congressman Nandaya, baga nagsabi, nahabo sa imo. So, ikabaga, si mga previous interview, nagsabi ka na kung talagang alanganin, mahal ka na lang. Opo. Masacrifice ako. So, kundi, siyempre, may sarong factor pa kaya dyan itong si kandidatura ni Vice President Lenin Robredo.
So matatandaan tabaga na naglaban si VP Leni bilang Vice President. Ako po baga designadong chairman kan Red Cross sa Camarines Sur. So dahil ko mo pwedeng pabayaan si VP Leni ngunyan hanggang dahil pa kaming nag-design, dahil pa ang LP nagdidesign na rin bagong chairman, dahil ko mo pwedeng pabayaan si VP Leni. So, ining aspirasyon niya sa national o kaya digdi sa pagkagobernador, siyempre maalala ako kay VP Leni. So, digdi i-localize na digdi sa pili, kung may medyo bakong paborable diyan kay VP Leni, siyempre papaboran ko si VP Leni. Kaya, siyempre si Mayor man, igwaman ng mga utang na buot man naman sa presenting administrasyon, naiintindihan tama po yan. Kaya, pero ang LP dapat manindugan man po. So, ang LP is coming out with a new decision siguro very soon. Very soon. Intact na ang Liberal Party dyan sa Banuang Kanpili? Kompleto na tabi, Andy Ron. Kompletong-kompleto na ang Liberal Party. In fact, garo maluwas kayo ni ang Liberal, garo Unity Party. Unity Party because igwahali sa iba-ibang partido groups digdi sa pili na kanaraman na naghihiro ng Liberal League, nagpapaabot kan sa indang suporta as in intention. So, speaking kang Unity Party, but sabihon na welcome ka mo sa ibang mga partido na pwedeng makipagtabangan sa Indo. And frankly speaking, ang anduyog po, pwede yan mangyari, tabi, Sel. Ay, dahil man, okay man kami sa gabo sa partido, welcome man. Welcome man. Ang aspirasyon baga ni BP Leni, national. Yan. So, any group or anybody who intends to support BP Leni, welcome sa grupo mi. Pertandaan na, ang piglalaban tango niyan, ining krusada ni BP Leni. So, ang sa lokal na yan, medyo sakata na pag-urulayan siguro yan. Pero ang importante, gusto ko sana iparam sa inyo, nakadakol naman na halis sa ibang local parties digdi, local members kan ibang partidos na yaw nagdi sa pili, na nagpapaabot naman ng support. Pero secret damo na, in due time, they will come out. So mahalat sinda kaun ano ang final decision kan sa tong Vice President? Iyo actually arong tabi yan ron ang sistema. Pero actually ang mag-local man si VP Leni o mag-national, ready po ang Liberal Party digdi sa Camarines Sur, particularly digdi sa pili. Okay, masumpay na lang po tabi ako dyan, Serato, Vice Gov. Apo. Libot sabihon po, dawa dahil ta pa pwedeng idetalye kung sisayan ma-mayor, ma-vice mayor, ma-councilors. Basta ang sarong bagay po, ang sigurado, may line up po sa pili ang grupo ni Vice President Leni Robredo. Ego tabi, sigurado tabi ang kagawad Jeff. Sigurado na. So, And ganyan nga, kundi abong mi siya ng i-preempt or abong mi panginutan si VP Leni, gusto mi siya ang mag-announce. Okay. Siya ang mag-proclamar. Okay. So, malinaw po yan. And siguro, limitaran tamo na dyan, ang iba, dahil may paman pwedeng ihapot sa imo, nagsasabi po nga ni ka na, dahil paman nahon, tanganing i-proklamar, i-deklarar, mahalat kita kay Vice President Leni. So, basta yun na po muna tabi yan, sir. May line up ang Liberal Party sa pili. Salamat po. Sigurado yan. Yes, sir. Thank you. Ang gusto ko lang kuno ng opportunity ini na pasalamatan si Mayor. As in, sa mga pag-iriban niya dyan na medyo dahil happy sa kuya na maski nga iribana pa kami na Mayor pigra-route ninda ko, gusto ko sanang ipaabot sa inda na mapadangat ko sinda. Okay. Kung sabi nga ni kapit didaklag ninda ko ng gapo, pamalusong ko sinda tinapay. Mayo man sa garapon, sir. Mayo man sa garapon. Mayo sa garapon. Aram ko kaya an mapakaray kan pili, an mapagyang kan pili, bako sa pag-iriwal. Kundi sa pagkairibanan, sa pagkamo. Okay. Salamat, So, sir. ayan, sinasabi. Salamat namin, sabi, Kagawad Jeff, and Ron, and kay Kaloy. Salamat na maray, and congratulations. Kuya na, nagsisikat ng maray ang okay. Thank you.
Thank you. Ayos. Thank you, sir. God bless you all. God bless you all. God bless. Sige, thank you, sir. So, yun po tabi, Jeff and Ron, si dating Vice Governor Ato Peña nakaulitan niya na pagkaga katagod gan mga pigpalop na informasyon ngayon na pagkaga. Oy, Carlo. Yes po. Abang nagre-report ka sa bago, may pigsusulat digding memorandum, ha? Opo. Nakaulay mo sa udma si Mayor Bungalunta. Sige po. Ngunyan si Vice Governor Ato. Opo. Sa aga, hanapon mo si Vice Mayor Solano. Kompleto na kita. Balansyado. Igwa pa. Ang problema kaya Jeff and Ron, ang base ko ng dati na interview ko yan. Oh. Si Vice Mayor Bikbik mo niyan, dahil ko aram ko Ay. paano nagiging ko niya na. Pasyaran mo. Mapait na. Pasyaran mo. Gamitin mo ang para ko. Hihigdaan mo sa... Duman ka sa gasolinahan. Dahil ka magali. Sa gasolinahan. Kung dahil, gamitin mo ang pangalan ni Jeffrey. Kung dahil, kunan mo lang si number, takanin maapod. Ako nang bala. Ay, actually may number ako yan. Ay, ito mo na sa ko. Sa mo. Takami, kung nabo kang kaulayon. Oo. Kami. I-forward ko sa inyo. Sakot igwapa. Hanapon mo pa si Kayo. Si Kayong Ronald Buklot. Ayun, madali yan mahanap. Aram ko ang residensya kayan and aram ko ang kakanan kayan sa diversion. Tako yan. Dumang ka na. Dumang ka sa malanang sabaw, May bulalo ka. Dahil ka talaga nagbabago ka ng mga trip mo sa kakanon, ha? Gusto mo itong mga filming mga may bunmaro, ha? O yan, ha? Ronald Buklot, hanapon mo, kuya dyan. Kusog ko lang dyan. Bawas-bawas yan, kuya mo. Bawas-bawas yan. Mga bulalo mo dyan nya. So yung muna tabi Ron and Jeff kasaga, yun naman ang kapuyang kunyan lalakawon, mahanap ang mga kunyan ining mga nagpa-aspirar pagkakaligi sa Banuan ng Pili Camarines Sur and makuha sa magrakayan sa ibang lado. Di kung magkataon pala, apat ang mga kunyan. Ano yan, Ron? Pagtapos na may nag-interview pa kay Vice Gov Ato? Amay man. May Istoryana. Di maana pala itong Ari. napasa na to o nalapa? Ari. Itong tomato. Ay. Ano na ito? Nagisa na sa tinapa. Ginibong ko yan. Nagisa na sa tinapa. Tomato sauce o Madali tomato paste? Siniilak ko. Anyway, ayun na muna ang dagdag na informasyon na pagkaga. Action Bareta, directamente talaga sa Banuan kan Pili Camarines Sur. Ang baratang yan, nakaulit si Busato Peña. Ang pagkaga. Para sa 97.5 OK FM, Masin TV and TV5. Ini ang sino action man, ini si Carlo Baldeo sa gusto ko. Okay ka. Report! Thank you! Hello, sa mong report na yan. Ano ang iyong palagay, partner? Alam mo, hindi ako mapalagay, anak. Pambira, pero talagang maabot na kita sa puntong araw ka ni partner na kay puwanta ng pagtagasaro-saroon ng mga leader sa munisipyo. So bago, iriilagata ng maprobaran inot ko ta si Milaor, so abangan yan sa mga masunod na sa Agata. Sa Aga Tulos. Ay, Sabado sa aga. Ay, pa, Biyernes pa lang sa aga. Ay, data na mo na padyagingon sila, bas. O, di, pasimbangon naman si Abel, sagot si Labas. Sagot si, Hill. Igwa pa dyan, Saro. Hill, medyo, day ka mo na Hill sa Gainsa, sagot ka Maligan. Ikabig mo ning wala. Manibila mo, diretso kang Milaor. Huwag kang liliko sa kanan. Kihil, kung nagantabay Kihil, Sinin Bermas. Paradjikon mo yan. Abel Flores. Mayor Anthony Labas Reyes, din yan sa telepono. Pwede yan. Kayang-kaya na yung kansandong lingkod. Dahil na mo na yan mapurpusap sa kamajaging-jaging. Ay, ako yan. With clap-clap. Uy, sabi ko partner igwa pa dyan, Saro. Isa pa. Lopez, mga mayaman. Lopez itong babae, anong pangalan ka to? Idita. Jennifer, una ko Jennifer. Idita Lopez. Tayo lingon ko At mga Lopez talaga dyan, mga mayaman yan. Pamilya ni Jonathan. Ano to? Idita Capardo Lopez. Yan. Sabi na sa'yo mo, Tom ko yan, mga pangalan na yan.
Sige, may aksyon kita sa luwas. Report! Action man, Danny Arios, please come in. Danielson sa balita na yan, follow up pa. Ang sarap baga na sa identified ng maray asing para surog ki Mayor Tambong Galonta si kagawad Narcel Lopez. Karon ni sa kasurog-surog ko tanang pada sa kasi Konsyal Francis Belen. Nabanga man to, ta si Lopez yaw na sa liberal. Si Lopez pinupirmal sa Toya na yaw na sa ki Ato Piña. Ang nahiling ninda, kaya ni si Narcel Kagawad Lopez, nasa original party niya, Liberal Party. Paano man ngayaan sa muyang mayor na ang susuportara na kandidato sa nasyonal, si Sara Duterte. Sa Liberal, and saro pa, napag-araman ninda na si Konsyal Francis Belen, iyon na ang tandem ni Tamba Bungalonta. Yan ang saydang naraman, Bungalonta Belen, ang tandem diyan sa maabot na eleksyon. Kaya saro ni sa mga dahilan, tapos na pa kani anong nangyari dahil na pati ngayon siya nagpapamiting, nagiro na anong nangyari ang nangyari ba ka sa pili, ang Pirmingana, ang alkalde, ang nagagana siya na, doon tulong kagawad. Ay dapat kaya mag-arasikaso man kami. Maraming isa ta Pirmingana, ay dapat magpasiguro. Kaya huli saro pa sa party discipline, alam naman siya yawan sa Dumangki Bungalonta, ang presidente si Sara Duterte, yawan sa Liberal Party, si Lini Madago sa National, yawan sa Liberal Party. Di ibanan sila giraray ni Ato Piña dayo ang provincial chair kana Liberal Party digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Pero ang sarap pa sa impormasyon, posible maging katandem ni Ato Piña si dating Konsyal Buklot. Pero sa pwedeng mangyari. Pigluwas na si mga pangaran na kabalik ki Vice Governor Ato Piña na mga kandidatong Mayor Pampili, kabalik si Boy Sarte. Initugang ni Monsignor Sarte, Engineer Angel Formaleo, si man ex-sagawad Joel Bolaños, Saropa. Ang sabi sa diring tao ni dating alkalde Santa Luis. Pinag-aalat lang ang kompromasyon, kaya aros 5 tulad na siya na kung kukumplitoon. Ang grupong ini, yun ni ang sigurado na mag-iribanan sa Partido Liberal. Iniba pang iba na pinaghanap sila, pinagkukuha na hali man sa kampo kan presenting administration kan pili. Kasi iba na dating na-kompleto si line-up, kaya na nagtukal na dahil na sa mga kandidato. Ayan ang nangyari sa pili. Kung ang reaksyon ni Alkalde Bungalonta, fight. Dawal sa maglaban mayor. Kada kung kaya mga aplikanting konsal, kung mag-arali, kung nag-arali sila, iyaman baga ang reaksyon ni Alkalde Bungalonta, dahil sa takot, daw sa maglaban na mayor sa Sedang Banoan, as in, igwa ng mga kadakol na mga aplikante na mag-iba sa saing line-up bilang mga kandidatong konsyal. Iyan, nando ko na balita sa lalok may pangbalita sa politika sa pili. Hindi mo si Danny Aurios. Report! Good morning! Papa Boy. Hoy,
Balik kita mga tugang sa tuyang programa at gusto lang mag-chat-chat ang partner ko. Oh, yeah, ikaw na kung pigpapabalya digdi. Itong pakido-kido. Ano? Title talaga daw ito. Bako man yan kung ano pa man. Title talaga to. Yo, kanta. Buko. Oy, speaking of July 15. Ano ang mga significante ko niya na aldaw, partner? July 15. Sweldo. Ayun, significante yan. Maray. Ngunyan bagang aldaw, matatapos itong MECQ declaration dapat para sa Naga. GCQ, saka MGCQ, saka Marinesur. Ngunyan to, expiration date ko Ang sabi sa ko ni Mayor Kansobanggi, kauli ko si Mayor partner, mga pasado alas 8. Apat lang kami. Si my birthday, si Nakidula, sa Kutsu Station Manager. Kadakol pa ka mo duman, pigiling ko si retrato. Ay, amay-amay pa to. Kadakol nga ni kang kwan. Pero na ko mag-comment naman sa post ni Indy. Iyo lang to, ng iba. Iyo. Ang tao naman, iyo na to. Iyo lang to ang tao. Pero ang pinasalamatan niya kadakol nga ko iniyan ko yan. Dilin siya pang marining birthday. Easy. Ganyan dahil, bisita talaga naman si pamilya ni AM Jonathan De Los Santos. Si birthday boy Consyal Joe Kagimbal. Tapos si Duwan reporter ninda dyan. Oy, peace. Jukag, nagjo-joke lang ko ha. Ang bisita lang talaga, ako, sukod ito bagang bagong regional manager kan BDO. Iyo si Bisita Subanggi. Isingaran man kayan bagong regional manager na yan. Bob de Vera na ito. Regional manager? Oo, mayong. Ay, pambira talaga. Kuyan siya, nakasosolot pati katong puti niya bagang pulo. Itong puti na pulo, na itong halikinulo. Buhay pa si... Buhay dyan sa kuyan. Ano nga po ken partner, yung maganda tindahan dyan sa SM. Madali lang Hill, speaking kan SM. Alat. Yan pati dyan si Hill. Dyan naka-assign si Hill. Dyan sa SM. Tapig nag-invite si Ma'am Tina. So abangan, ang tabayanan po. So tapusun tayo na ining kimayaw legasyon na uli-uli mi Subanggi. Ang sabi ni Mayor Legasyon, tamaabot ngayon ko dyan na konselyo. Itulo na sila kami natatada. Di alangan man humali ako. Sabi ko, pag humali ko, di sila lang makakaulay ka rin ni Mayor. O di, nakabilo kaming ulay-ulay. Di iyo to. Ngunya na aga. Baka nga ni alas 9 sabi niya na magiging announcement kung ano. Yung actually sa bago pa kung 7:30 nagko-coordinate sa regional office kan DILG. An chairman baga kan IATF an DILG. Sige ta. Yung manyan ng simbag ni Attorney Nuida sa pagikan sa iyang cellphone. Pinakamasariga na staff. Nagahalat na ko niyan si RD kang resulta desisyon kan NIATF National Interagency Task Force para sa appeal kan Naga sa quarantine classification. Pag nakuha niya na ang guidance from NIATF, mapa-interview siya. Sige, babalikan tayo palagon na muna si Hill. Report! Hill! Pasok! Okay, Ron, Jeff, actually, mayo ako ngunya sa SM. Mayo. Katatapos pa lang kan presko na pigpa apod ni Alcalde Nelson Ligasyon. Ang nababa pa lang nagayo ang kamo sa mga taga-media na nag-attender sa ginibong preskon ngunya na pagkaaga. Katatapos pa lang nagayo. Ang sabi ni Alcalde Nelson Ligasyon na mamundo ang sitwasyon kang Naga. Dahil ta garo dai pa bahay pa madidisidiran o dai pang mapasiyang nare-receiving anuman na impormasyon na pwedeng mailip ang Naga sa MDCQ. Halat-halat. Yun, halat-halat. Sabi niya nga ni, posibleng mga alas 2 pa da, patagaro at yung mga alas 2 na ako ang impormasyon na pagurulayan kang National Subanggi ni pa yan hinahalat. Sagot mo niyan, mayo pa ning impormasyon na nare-receive sa Alcalde Nelson Ligasyon. Sabi niya nga ni, talaga gayang garo napapasakitan ang siyudad ng Naga. Dagugunta nga sa iyang pahayag sa ginibong press con na paggaga ni Alcalde Nelson Ligasyon. Nagahalat kita nin
Ngunya na alas 2, ang Interagency Task Force ma-meeting si entire task force ma-meeting as in kabali sa pag-uulayan itong request kan Panata. Si Pinot na naging disposition itong evaluation, assessment, recommendation at committee. Dito sinahiling ta na pag-araman ta kaya nag-file tulos kita in appeal in sort of motion for reconsideration na tuto karon at yan alas 2. May surat kita tapos may request kita. So yan ang naging pahayag tabi. Iga pa dagdagan ta pa kay igo pa siya may ibang impormasyon. Kung pa kami napapansin ng Interagency Task Force na talagang papansin na sige, magkakapirang bagay. Number 1, si Pacquiao Live through various channels. May mga bigdulog na kita karaning maipaabot si Sakuyang Kahagadan. Iwa pong nag-commit sa Sakuya na itutulod si Pacquiao Live kan syudad. Kaya lang, saro lang siya. Duman sa tutukaw. Ayun. Dahil warang po makatabang po ang Bicol Interagency Task Force, pero masuod nag-ulay sinda. As in, hinagadan po sinda nin recommendation, nin comment, manunungod naman sa tuyang pakiulay. So, diba, makatabang si disposition pan Bicol Interagency Task Force kung si recommendation pabor sa tuyang kahagadan. Okay, yan na tabi Ron Jeff garo ang bana-bana talagang medyo madidipisilan pa ang Naga. Sabi nga ni Ken, sana magkatotoo na mailip na ang Naga pagali sa MCQ. Mas sabi nga ni Mayor, mas nga GCQ or ito pang sarong GCQ niyan na medyo makaluwag-luwag ang Naga. MGCQ. Oo, MGCQ. Na makaluwag-luwag lang ang Naga, talagang gulpi na daang mga nasasakitan na mga Naginyo. Ang mga may sadiri ning negosyo sa talagang nahirak naman siya, talagang dakul naman ang nagpapabot na talagang nasasakitan na ang negosyo digdi sa lokal siyudad ng Naga. Kaya yan ang pangagion kan alkalde pati naman ang lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga na sana sa tiyan alas 2 talagang mapagdesisyon naman kang ITF na mahali na sa MECQ ang siyudad ng Naga maski itong duwang quarantine classification basta ngaya talagang makaluwag-luwag lang ang siyudad ng Naga na mahali na kita digdi sa tuyang ining namamatian na MECQ digdi sa lokal siyudad. Okay lang sa tuya mo na dagdag na impormasyon katagod kang pagpaabot ni Mayor ning presko niya na pagkaaga. Ini man si Action Man Hildy Lacrosse. Gusto ko, okay ka. Thank you very much sa Hildy. Yeeha! Alright, sige, maamay kitang nakantabay na si Papa Bert. Pero subanggi partner, idagos ko na itong ulay-ulay ni Mayor. Ang sabi niya, kung record kan mga taga-Nagaan pagbabasihan bako sa ospital laog kita sa modified general community quarantine. Ang pasyente pala na taga-Naga na yaon dyan sa Bicol Medical Center tulong taga-Naga. Tulong active cases. Oo. Ang kadaklan nga dyan mga taga-Kamsol. Oh. Kaya kung record kan mga nagpo-positive sa Naga ay ababao na ngayon Naga o igwa na ngayon kita ning Lourdes Hospital may mga identified na bagang mga quarantine facility na alas ngayon maluluwag kung iyan ngayon ang pagbabasihan ay pasok ngayon kita sa modified general community quarantine kundi may advance info na baga na i-extend hanggang katapusan kan Hulyo kaya nag-ibo na sinda ning appeal na iyan planong iyan na extending Hulyo dapat na idagos na pwedeng pasok na nga kami sa modified general community quarantine.
Beno, tapos na po ang tatuyang ano? Tapos na ang primerong 15 aldaw kambulan. Sige, kabalata sa Lano Technical, Ferdinand Losada. Ako po ang sendong likod. Oh. Okay. Nakatuwang niya mo sa pagpaabot kan mga bareta sa lado lokal ang mga mahigos na action man kan OKFM asin PBN TV5. Ako na inot maparang partner. Salamat po mga tugang kan sa pagtabay. Ako po si Jeff Pasobillo. Ini man po ang sendong Action Man, Ron Enon. Salamat po kan sendong pagantabay. Gusto ko, okay ka. Lahat ng hanap mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glass